uggwá maiyafua ekkán fara dóngco gorí fare, abbar uggwá maiyafuaye házar zon furuc fuaindóre bála gorí fare. Subhánallah. Kiristane zodi, hé baba, añí zodi góre góre dawot de, uggwá plan goijjé, zebábe bol di mobail lo, yaiyo fura Kuranoré risarc goijjé, tará gobecona bibak, boro boro elómdar beggúne boi ek kemfor mazé kibábe toblig bondó gora za, madrasa bondó gora za, góre góre zenar bazar kúla za, maiyafuain niyala za, kúnakúni gora za, haçahaçi gora za, hárabi gora za, kibábe musolman iínoré ek bolok uddá cánti no fa. Tók de kemfo fura ettefak óibo, Kutufalonga de Baluháli de no fare, Baluháli ola de Zamtulire de no fare, héilla kibábe gora za, gúri gari foramorco gorí faisala óiye de, maiyafuaindór bútore bezar laga. Ki hoiyé de? Añára Kuranoré risarc no gorí. Kuranor mazé ki hoór? Kuranoré gobecona no goré. Elóm zedún foribó forok, oinno laine risarc goré. Kuranor tofsir asé Barmisot, Inglicot, Banglat. Añárar kintu Kuranoré risarc no goré. Kuranoré Allah ki ki hoiyé, hon zagar dara gozob aibó, hon zagar dara rahámot aibó, yián risarc no goré. Kiristan ókkole kintu iman no aníleyo tará Kuran risarc goré. Ki goré? Ki goré? Kuranor mazé hon zagat ki hoiyé? Honnánor dara musolmane añárálloi ziti faribó, honnánor dara añárálloi ziti no faribó, dóngco óibo. Hotá buzón né? Kiristan ókkole, añárar ducmon ókkole honnán buzé? Honnánor dara musolman añárálloi ziti faribó, honnánor dara musolman hóribo. Yián hone zane? Kiyór dara musolmanore añára sob somoi ocánti rai faijjum? Gujja hoçé, kiyór dara musolman fitna fasadot lagai di faijjum? Hítara Kuranoré risarc goríyore, hítara mul ziyán asé, yiánoré bair goré. Mul ziyán asé, héçe bútore kiristan ókkole beggúne sob somoi mocuwara goré. Añára zen kibábe añára decót zaiyum, kiyóre mocuwara gorí sinta gorí. Tobligor mocuwara sole. Kibábe fura ummot basibó no goré? Ruzana mocuwara no goré? Fura ummotor fikir. Tará yó kibábe musolman dóngco óibo, musolman zen añárálloi ziti no fare, añárar tole táke, sob somoi ocántit táke, añára tarár uore tái fari. Noóile tará zen añárar dolor mazé aái zagói. Beiman ó. Kibábe gora za? Héçe bútore fura dijital tuaiyóre lottaiyé de maiyafua. Lottaiyé de ki? Maiyafua. Rosule hoó diyé de maiyafua. Fitna fasad zedún Boni Israilor bútore age goijjíl, maiyafuar dara, maiyafua uggwá loi goijjé. Toi tará báippe de fura dórmo dóngco goríbo, ya Ruáingga iínoré kibábe dóngco goríbo, gúri fai de ki? Amate. Accá, moloi ókkolore zodi nize sóñri de, héçe betella kutella asé de, thík gorí félaibo. Ziyólhánar mazé zodi uggwá rumot, ekkán flatot 24 zon, 25 zon, 10 zon zedún táke, héçe bútore zodi uggwá sóiyi mikká moloi sáb tá, uitará beggúne namazi banai féla. Subhánallah bolen. Ziyólhánar mazé Kuran cíkka de nái, namazi boinna de nái, hár dara? Ói moloi sáb uggwá héçe ziyólor bútore aiccíl. Buijjó né? Yá yó, eçé zodi moloi ókkol beggúnore zodi sakori de, moloi ókkolore zodi dhúka, bála zun asé, moloi sára bála manúic aró nái. Amir sáb asé, éilla oinno manúic, awam mastoror bútore yó dindar manúic. Híinore zodi dhúka, héçe bútore zodi nizar dóile, hóraf fodún asé de ki gorí félaibo? Ofisor mazé dawot dibo namasor, hóraf ham goitto no dibo, namasolla hoibo, zuwa kélaito no dibo, tas kélaito no dibo, zena goitto no dibo. Hé hísabe iín keéngorí óre salu goríyum, hon taráre dhúkaile fura Ruáingga kemfot zuwa kéla sole. Hare loi goille fura Ruáingga kemfor mazé nicá hána sole. Hare loi goille fura Ruáingga kemfot gaza hána sole, teblet hána sole, kúnakúni sole, maramari sole. Bou de zamar bútore raite dine hoijja sole, baf ma de fuaindor bútore hoijja sole, mazi de pablikor bútore hoijja sole. Alem imam sáb de muttodille maramari sole. Kibábe alemore no mane, toblig no mane, dórmo no mane, mosjid no mane, manúic ocánti. Kibábe manúic zenat lame, gunat lame, munafikit lame, gúijja ítara risarc gorí Kiristanore faiyé de maiyafua. Gúijja átai hare faiyé? Maiyafuare zodi dóri fari ham óiye. Beggín héçe. Beggín hoçé? Allah Kuranot hoó de, "Wa sa'a sabila." E fura beggínor rasta óilde honnán? Zena. Yián maiyafuar gúijjani. Rosule hoó de ki? فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Duniya yiánottú basi tás, yiáne dóngco goríbo. Maiyafuaindóttu basi tás, maiyafuaindó dóngco goríbo. Bana jahannamot nizaibo de no. Bétella zodi maiyafuaindór fisali dóros, hon maiyafua? Zibá Kuran moto no sole, Islam no mane, héilla maiyafuaindóttu basi tás, híbaye toré jahannamot nizaibo, ziyólot nizaibo, kúnit nizaibo, tebletot nizaibo, háramit nizaibo, kunakunit nizaibo, zuwa kélat nizaibo, naformanit beggínot nizaibo toré maiyafuaye. Sabdan, héntu basi tás, héntu basi tás. Har hotá? Allah subhanahu wa taala hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Añí onoré ekkán karguzari di, hé bicoye. Maiyafuar dara ki ó? Maiyafuar dara. Maiyafua dindar óile ki ó? Maiyafua zodi bodkar óile ki ó? Maiyafuar dara. Zodi maiyafuaré zodi dinor bútore rakí faille, dindar fisali dile ki bair ó? Ar maiyafua zodi bodkar rastar mazé nizele, híbar dara ki hóti ó? Ebar dahái. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam, nam fúinno né onora? Hozorote beci gorom accíl Musa alaihissalam. Toi Musa alaihissalamor zomanat Boni Israilor zat zibá ibá Musa alaihissalamor zomanat. Kafer ókkol ziín asé, ziín har ducmon? Musa alaihissalamor ducmon. Tará sob somoi Musa alaihissalam loi lagita, imanor agat goríbolla, ki no mane? Dórmo no mane. Ehón tarár loi ere gucona diye zuddó goríbolla, ki goríbolla? Ki goríbolla? Musa alaihissalam hoódde, añí imanor dawot di zaiyum, zaiyum. Tuáñrattú zodi eddur cokti táke, añár loi mukabela goró, tao dawot sarasari noóibo. Dórmo Islam, yián háñsa, tuáñrar gán misá. Héen zettó óiye, zuddór gucona ki goríbo? Musa alaihissalamre ki goríbo? Ó beimane ze mukabela goré añárar loi, mukabela goríbo. Tohón tarík modin folana din zuddó óibo, folana din. Héçe bútore Musa alaihissalamottu cókti asé, Allah har fúañre asé, Musa alaihissalamor fúañre. Tohón ekzon héçe bútottu foramorco goríyore, Musa alaihissalamor zomanat uggúa beci dindar manúic accíl, Allah wala buzurgo, mustajabud dawa, zibá zeilla dua goré héilla kobul ó. Subhanallah bole. Zeilla dua goré héilla kobul ó. Híbar Allar hañsé ziyán sa, híyan de. E híbar Balam bini Babur, híbar nam. Tohón ói zin Musa alaihissalamor ducmon asé, Islamor ducmon, hítara hoódde, mocuwara gorí, hoódde Balam bini Babur, zibá buzurgo asé musolmanor, híba dua goillé kobul ó, híba dua goillé. Híbar hañsé kessú añára hadiya loi zai, hoiyúm de, ar Musa alaihissalam lla boddua goríbolla, halla. Giyé, haré hoódde, ói Balam bini Babur buzurgo, híbar hañsé zai. Allar poigambor Hozorote Musa alaihissalam, Allar adoror poigambor Hozorote Musa, ibar befare, e Musare keéngorí hoçaiyum? E Musar muare zodi zuddó gorí dóile, Musar Allah modot gore, Musar Allaye modot gore. E Musar loi zodi no fari, añárar koum dóngco ói zaiboi. Añára Musare hoçai tolo gorí fela faille, añárar gán bout age solibo. Hoóde ki gorá za? Hétunor mazé Hozorote Musa alaihissalam, Musa alaihissalamore tole felaibólla, nise felaibólla. Hétunor mazé kafer ólor dol, ducmon ólor dol, boro boro neta. Har hañsé giyé, ó buzurgo sa, Balam bini Babur, zibár dua kobul ó, boddua goilleyó kobul ó, bála dua goilleyó kobul ó. Híbar hañsé zai, ó buzurgo sáb, Allar oli, onore zun diya fori diyum, onor hañsé añára aiccí de. Tuáñrar poigambor Hozrote Musa alaihissalam, híballa ekka dua goró, híballa ekka ki goró? Keén dua? Dua goríba de, ó Allah, fólana Boni Israilor koum inore zidai de, Musar koumore dóngco gorí de. Hoilla dua goittó bóle? Hare dóngco goittó? Uitarare zidai di, Musa alaihissalamor koumore ki goríbolla? Dóngco goríbolla ekka dua goró. Buzurgo sábe hoódde, aññí illa betella dua gorí no faijjum. Ibá uggwá Allar poigambor. Híbar biruddé keéngorí dua goijjé, íballa Allar fúañra asé. E sadaron manúic no, hoóde goró na, iín un diyum. Bóut saiyé, no fare. Laásottún buzurgó sáfor bouwor hañsé giyé, har hañsé giyé? Maiyafuar hañsé giyé hon tará, kafer ókkolor dol. Buzurgóre bírai no fare, haré no fare? Har bírai no fare? Buzurgóre bírai no fare, abar bouwor hañsé giyé, bouwottu din nái abar, bouwottu ki nái? Híbattu dinor buz nái, dindari hom. Híbare zai hoódde, ó buzurgó sáfor bou, folana, añára tuáñr hañsé aiccí de. Tuáñre ki hodún diya foribó hoói beggín aní de cúna candi, thiañ foicá. Maiyafuaintottu thiañr laloc, cúnar laloc beci. Iín diyum, aró kúzile aró diyum. Tuñí ki tuáñr zamaire buzá zai, fot átot dóri, bala ambini babur, onor zamai, buzurgó sáb, híbar dua kobul ó. Híbare aziya górot aile ratiya hoibá de, Musar biruddé uldha dua goríbolla. Har uldha? Musa alaihissalamor koum zen dóngco ói zagói, añárar loi folana tarik zuddó óile zen ziti no fare. Allah íbar fúañre zen modot no goré. Hoóde thík asé, razi ói giyé ki faiyé? Cúna candi thiañ faiyé mottor, bou ki ói giyé? No mate, bou ki ói giyé? Razi ói giyé. Tohón bou zehón razi óiye, zamai zehón górot aiccé buzurgó sáb, hétunor mazé tuñí tarár hotá no fúniba, tarár hotá no fúniba, tuñí Musar biruddé dua goríba. Musa, dua gó Allah, Musa alaihissalamore hoñçai de, haré hoñçai de? Musa alaihissalamore hoñçai de, Musare modot no goris. Musa alaihissalam, híbar fúañre zun asé ínore modot no goris, kafer ókkolore zitai de, Musare hoñçai de. Hone cíyai de? Bouwe buzurgó dua goríbolla. Buzurgó hoódde óile keéngorí gorítam? No goillé añí tuáñr átottú zaiyum goi. No goillé tuáñr átottú. Abasta sai, no fari, dua goijjé. No fari de ki goijjé? Aró lamba gótona, zehón dua goríbolla cúru gorí diyé, halla dua gorédde, halla boddua gorédde. Allar foigambor Hozorote Musa alaihissalam, étunor mazé dua goró, Rahman doyar Malik, ó Allah, añár dua to kobul goró. Añí tuáñr hañsé ekkán doras gorír, kafer ókkol beggíne añár hañsé abedon goijjé. Ó Allah, zuddór mazé Musa alaihissalamore modot no goris, ebaror mazé modot no goris, kafer ókkolore modot gor. Haré modot no goittó bóle? Musare modot no goris, híbar fúañre saáijjo no goris. Hoibar fúañre fúañre, híyan bála dua náki boddua? Íba Allar foigambor no né? Allah no co, Allah no co. Hétunor mazé zubanottú hoibar fúañre fúañre Allah hukum gorí diyé, buzurgó sáb, ze buzurgó sábe dua goillé, zeilla goillé éilla kobul óito. Buzurgó sábor zil ziyán asé zibba, zil yían ekkuare kuñuror dóil baáir ói giyé goi, baáir ói giyé goi. Ar mati no fare, mati no fare. Nauzubillah bolen. Har fokké boddua gorédde? Foigamboror. Ar kúb cesta goijjé, zibba ar no dhúke. Hotá yó no aiyé. Zak, eddurot giyé. Har hotá dóijje de? Bouwor. Har hotá dóijje de? Bouwor. Tohón Musa alaihissalam, tohón zibba zehón baáir gozob to cúru óiye. Zehón ekkuare gozob óile kini félai, noóile Allah naraz ói giyé buli ói, ói koum ín beggín aiccé. Musa alaihissalamor ducmon, Islamor ducmon. Hóde, yá to tuáñre to añára dóngco goillám dua gorá di. Hóde, zehétu Allah añáre dóngco gorí félaiyé, añár dua zehétu kobul no goré Allah, Allah uldha añáre sáza diyé, tuáñrare ekkán buddí di. Tuáñrare ki di? Ó bouwore thiañ diyé hálal gorá no foré, tuáñrare ki di? Buddí di. Ki buddí? Dua gorá no foribó ni? Allar rahámot no aiyé de ekkán ham asé, foigambor óliyo. Ki asé de? Rosul óli uddá, foigambor óli uddá, dua kobul no óibo, Allar ki no óibo? Rahámot no aibó. Héilla ekkán ham asé, héilla ekkán ham asé. Dahái dile goríba né? Goríyum mani dahái do. Zebábe Musa alaihissalam añára loi ziti no failló, añára Musare hoçé failló, nauzubillah. Hóde tuáñra zuddór din, zuddór age kessú maiyafuain cúndor cúndor sai, 14, 18, eçé asé né nái? Onora kessú óiyal diyó na? Haré dhorar fore de? Matuwa. Hé? Jihad keéngorí goríba de, kemp egaror bútore? Náki ókule? Namaz asé? Tuáñra añár muúntu no manor, Mogor fuain laf faile de beggín de gañtot goliba goi. Jihad eçé goríba de naki 11-ot naki Bormat? Te ettara matite dhor lar, aibó fahám fán lar folla, te eçé keéngorí matiba? Bái, Allah añárar buzíbar toufik dan gorouk. Eçé zun lor, ki hoiye, sakorit 12, 13 óite 18-or uore, oita solbe na, oita bálo na, ina ham, kessú no fare bóle. Yá yó, e Bonamini babur buzurg íba zehón toón cóiba buddí dedde, aññí zehón dua gorí ham gorí no fari, tuáñrare buddí di, Musa alaihissalamoré rahámot no aibó, Allar saájjo no aibó, Musa alaihissalam koum dóngco óibo, tuáñra zitiba, ekkán ham gorí faribá né? Hoóde fariyum, hoó na ki? Tuáñra juan juan, cúndor cúndor, muta sai sai, cúndor sai sai, dhuwá muta, héilla suk zade, héilla maiyafuain sai sai, lenda funa, ebong gaa dahá zade héilla hoor findai, sázai, zuddór din rastar mazé aní faribá né tarár muúntu? Hone hoiyé dé, onora hotá buzón né? Kéyal gorí saiyó, kissá hoiddé no. Aññí gujja aiccúm abar, ín kiyólla hoiddé. Héen zettó hoiyé, hé tunár mazé hoóde fariyum, yían tó etto dhoóñr hotá no. Héen hoi, kiyá, zettór mazé maiyafuain aibó, taráre cíañ diba de, taráre, íne cíañ diba. Íne buddí diyé de yían ki bála naki hóraf? Eçé añáráre boóut deikkí aññí, eçé, oçé, uggúa maincóre kúb fañs aitó sar, sorkari bafo, zelan no farer, hól di, uggúa maiyafuare kessú thiañ diyére, icára goillé ham goittí biruddó dibi, añálla ham solaiyé. Buzó to en goillé? Añálla en goijjé. Íte ekkuare third class ot zagói. Asé né nai? Asé né nai? Noiyarore basá de éilla boóut éilla goijjé de asé ducmoni gorí. Allah añáráre híinottún basibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Yián tuhumot. Ziyán no goré de ham. Tohón zedin zuddó óibo, maiyafuaindóre baáir goijjé, itará agolóti tuwai cúndor cúndor maiyafuain sázai, zebábe suk za hébábe héilla gorí házaiye, hoor finné no finné dhoilla. Taráre hoiyé dé, tuáñra rastar fatáijja tákiba, eillalla tákiba, Musa alaihissalamor koum aibó zuddó goríbolla. Hé tuáñra muúntu muúntu ebá fañçiba, tuáñrar uore zen taráttu suk za, lalo saiye, tuáñrar zodi dóitto sa, icára goré, tuáñra duun noddó tarár gaa uzu zaiba. Nauzubillah bolo. Tará ziyán hoó yían maniba, neçte hoilé neçiba, boite hoilé boiba, zikká za híkka dhúkiba. Ziín goitté hoó yín goríba. Nauzubillah bolo. Cíañ di félai. Tab, ebar zuddó cúru. Thaimor uore zuddó cúru. Hozorote Musa alaihissalam, Allar poigambor Hozorote Musa, Allar hañse dua gorér, "Ó Rahman, ó amar adoror Rahman, doiyar Malik, ó asmanor Malik, jonnotor Malik, jahannamor Malik, zominor Malik, aññí Musar Malik, ziti doiyar Malik, kudurotor Malik, bimanor Malik, drumor Malik, jeçor Malik, ó Allah, tor hañse dua gorír, añárar cónik hom, fouj hom, bahini hom, kolimawala, Kuranwala, tore fuze, zará beiman, tore no mane, tarár dol dhoóñr. Ó Allah, aññí poigamborore, añár fuañre kolima foijjé de taráre, beimanor muúntu bezziti no gorí, bezziti no gorí. Tui tor zodi modot aiccé de óile, tará huçibo, aññí zitiyum. Tui ekká añáre modot goris, hare buzar de? Hare? Allare. Héen hoi, tohón Allah hoiyé, Allaye wada diyé, incállah aññí tore zita diyum, aññí tore zita diyum. Bari. Baáre nor for, zaga borabor giyé, uitará maiyafuain hoçé diyé, zaga zaga maiyafuain diyé, zeçé zeçé Musa alaihissalamor komandar, nai, komandar ókkol, daittodar, zun asé, héçe héçe maiyafuain muúntu muúntu fatijja gorí diyé. Ehón Musa alaihissalame zuddór age zaga dahái no der, zuddór ekká fuain nai, tuáñra eçé gottú tákiba, tuáñra eçé gottú, tuáñra entú enla gorí, zuddó ekká ki táke, sistem táke. Héen goríba, zuddó cúru óiye, zuddó cúru óiye. Zettór mazé zuddó cúru óiye, zuddó cúru. Zettór mazé zuddó cúru óiye, fottóm cúrur mazé musolman zitte, fottóm cúrut kafer ókkol fiçá hár, fiçá hár, kotol hár, jahannamot zargói. Musolman zita, Musa alaihissalamor koum zita. Kafer ókkol ziti no fare, ziti no fare. Foroborti saádde, thaim zettó las óiye, házinna thaimot Musa alaihissalamor koumore haçi feler, haçi feler. Kolimawalare haçi feler, kolimawala hoçi zargói. Musa alaihissalam ki ói zargói? Hoçi zargói. Kafer ókkol ki ói zargói? Ziti zargói. Musolman dóngco ói zargói. Hétunor mazé sinta gorér, ó Rahman, ó doyar malik, ó Allah, tui to añár loi wada goijjós, añáre zitabi buli hoi, yá to kafer ókkole, añár kolimawala, imandar, tarare to dóngco gorí feler, kotol gorí feler, tara to ziti zargói. Ó Allah, tui añáre beizzoti no goris, beizzoti no goris. Ó Allah, añí tor ki naformani goijjí, añár koume ki naformani goijjí, dahái de, dahái de. Tui fottóm hoçai, abar ka, fottóm zitai, abar ka hoçai dór. Tarár mukór mazé háñci, añáráre ka ocánti goró. Añí foigambore beizzoti no goris. Héen zettó hoiyé, ó Allah, añáttu ki óiye de, eçé hono zamela óiye de. Tui añár koumore dóngcor fótot gá diyós. Hétunor mazé Allah dhak mari hoódde, amar ador foigambor Musa, ó Musa alaihissalam, añí rahámot nazil goijjílam, rahámotor firista fathailam, zeçé tor bahini zodi 100 dóile, añí asmanottú 1000 fathailam. Hítara zodi 10,000 dóile, 20,000 fathailam. Tor modot goríbolla asmanottú kudurotor át di, rahámotor nozor, zin zin laibo hín dilam. Tara dóngco ói gilgói, hoçi gilgói. Fore abar ekká rahámot tuli felaiyós. Ó Musa, ze ham goille ze zagar mazé añár firista no táke, no táke. Zin goille añár rahámotor firista zominor mazé ar no tá, fúañre ar no tá, bondú ar no tá, ar no basá, dhake no táibo. Añár firista zominot nái, rahámot uçí giyé goi, uçí giyé goi. Ham cúru goijjé. Ham cúru goijjé ki ham? Saá na, ki cúru goijjé? Laásottún hér fóuj aró nái, komandar, taráre tozonto diyé, hon dhaim mazé hoçé hoçé, ki haz, hon zagar mazé mehénnot soler. Héçe saádde uggúa mujahédor komandar, Musa alaihissalamor koum, kolimawala, imandar ekzon, maiyafua uggúa loi, cúndor uggúa maiyafua loi tái. Aiyér dunor mazé e fóuj beggúne ella niyeri, híbar dolore bad di, dolore bad di, beggúne ek kinar rakí, maiyafua híbarle ek kinar bura goillé. Héçe zenar mazé cúru óiye, nauzubillah bole. Héçe zettót mazé maiya dhúikkói, rahámotor firista, Allar rahámot zominottú ki gorí félaiye? Tuli félaiye. Tohón dóra háiye. Laásottún tuaiyóre saiyé de, zamila hoçé, zenar guná zehón cúru óiye, Allar ki no tá? Honóre honnán buzái de. Ze zominot, ze zagat zena cúru óibo, zoto ulama ekram táibo, zoto muhaddes táibo, zoto toblig buzurgor rahámot no táibo, Allah tuli félaibo, Allah fiddi táibo. Tohón saádde yián sai, hétunot zará goijjé tarár bisar gorí félai, zikká gorá foré, híkka gorí baade, abar Allar hañsé dua goijjé, abar Allar hañsé. Ó Rahman, وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ó kudurotor malik, ó izzotor malik, beizzotor malik, ó Allah, guná goijjí ri, cóitanor duhát tori, beimanor duhát tori, ó Allah, cóitane duhá di, kiyé duhá diyé? Cóitane duhá di, ducmon ókkole duhá di. Ó Allah, Kuranore dóngco goríbolla, ó Allah, Touraitore dóngco goríbolla, tor foigambore dóngco goríbolla, Islam dóngco goríbolla. Ó Allah, tará felan goijjíl, tarár saza di, saza di. Ar koume zenar mazé no zaibo, ar zena no goríbo. Ó Allah, tui saile faribi, ó Allah, tui modot gor, modot gor. Ki gor? Allah bole di diya anore lamba gorí félaiye, ki gorí félaiye? Bil no dhúfe fán gorí rakíyore. Kiyá bil thaim céc ói zaiboi, hoçi zaiboi. Eén gorí rakí, abar zuddó cúru óiye, Allah subhanahu wa taala zenattú zehón basi aigiyói, zenar bisar gorí félaiye, Allah abar asmanottú rahámot di, ferista fathai, Musa alaihissalamore bizoy goijjé, Musa alaihissalam ziti giyói, kafer hoçi giyói, nauzubillah bolen. Toi añí buzái de hotá yián kiyólla kissá hoiyé de no? Kitabor gótona. Kiyólla hoiyé de? musolmanoré dóngco goríbar fura felan óilde douloti aitá gonné. Maincé hon no faibo? Douloti kafer ókkol aitá aitá hon no faibo? Eçé mane bekkún né? Hé? Oin dóra dile hon no faibo? Oin zoli dile hon no fa? Ebbar oin diye ebar beggín uciyar ói giyé fara de ebar. Asóle nai? Kafer ókkol aái zodi, eçé zodi gunar ham zodi saát de, suk dehá goillé maincé manibo né? Toi ítara fura ó musolmanor zebab dóngco goijjé, hé bafe e Ruáingga koum ínoré. Iín to eddin eddin zitibo. Iín kiyá? Eçé toblig sole, dawotor ham sole, góre góre talim sole, fottí kuna kuna bolle ko bolle Kuranor hefzohana asé né nai? No mati. Kuranor hefzohana goille, Buhárir madarasa goille, Muslim Córif fora, Buhári Córif fora, Tirmizi Córif fora, Abu Dawud Córif fora, Nasai Córif fora, asé né nai? Ibne Maja fora, Mishkat Córif fora, boro boro hádisor kitab fora, Kuranor faki ratiya bole tahajjudor nomaz fore, dinor maze hádis fore, tobligor mehénnot gore, góre góre talim, góre góre Kuran, góre góre tahajjud, góre góre zikir. Kemfor bútore beggín ham, dinor ham. Omma itara de dui ek bosór táile abar hoçé zaibo? Dec azad gorí, híyan loi añára beggínor abar zamila lagai tará tole ói zaimgói. E Ruáingga ínoré zehón niyalai faijjí, e sular maze kibábe dóngco gora za, ar den decót zai no fare. Zibon foijjonto decót zai Kuranor kemota solai no fare, Islami cáson gorí no fare. Ar den añára Kiristan óile bed dóri no fare, ínoré ekku thaimor maze kolima sára gorí dol añárar ibát far gorai, dol añárar ibát far gorai. Kibábe far goraibo? Dawot dile zaibo? Tui Kiristan ói bole beggíne fiça no dibo? Nicá hadi tui fiça no dibo Kiristan nam dile? Kibábe far gora za? Fua beci hañder. Bordac no fari mobail olla, kiyólla? Gura fua to mobail. Bafe diye, hánto óibolla ki diye? Ba dami mobail ite kessú sine, betelil felai, ba felaibo. Mobail diye. Ehón mobail íba kúzile no de. Mobail íba bafe engori nisi asé, hoddo fudde asé na, no de. Thiañ daháliyó no de, thiañ daháliyó no de. Lasottún fuaye tuade hodún cic asé, fuaye tuade, ite bol hoile fol. Bafe buddí gorí zaiye zai, bazarottú bol uggúa ainné. Bol íbattú bafe engori daháiya diye mela mobail. Mobail ar dúrot ejje eri bol olla duñr diye. Bol olla? Ho tikka bol? 10 tikka uggúa bol diye mottor 50,000 tikka mobail di félaiye. Hotá buijjó né? Híte kiyór ki mone buzé? Mobail di félaiye de ki dekí? Bol dekí. Hítare zodi baijjaile mobail dito né? Raitbór guzoitto de. Dibo né? Hítare nisile dibo né? Híte ziín tuárin diye mottor ki di félaiye? Yá yó, Ruáingga koum zedún musolman asé, iínoré zodi dhairek Kiristane aiyóre tockil goré, iman hára óibo né? Beiman óiye hoilé honikka óiba né? No matuwa. Óiba né? Edún thiañ diyum, iman besa kina gor, zaiba né honikka? Namaz no fori dito zaibo né? Gaza há dito zaibo né? Honó dine no zaibo. Iínoré dawot dine óibo. Ar Kiristan ól zodi zaba feçe, ya NGO duñrer, hélla Kiristan ól zodi hé baba aái zodi góre góre dawot de, maiyafuain dhake, kiyó dibo né? Matuwa. Dibo né? Honó dine dibo thiañ dile? No dibo. Hítara uggúa plan goijjé, zeba bol di mobail lo, yá yó fura Kuranor research goijjé tara gobecona bibag, boro boro elomdar beggíne boi ek kemfor maze kibábe toblig bondo gora za, madrasa bondo gora za, góre góre zenar bazar kúla za, maiyafuain niyala za, kúnakúni gora za, haçahaçi gora za, harami gora za, kibábe musolman iínoré ek bolok uddá cánti no fa. Tók de kemfo fura ettefak óibo, Kutufalong de Baluhálillaре de no fare, Baluháli ola de Zamtulire de no fare. Héilla kibábe gora za, guri gari foramorco gori faisala óiye de, maiyafuaindir bútore bezar laga. Ki óiye de? Hár hotá? Allar. Hár hotá? Abar añáre dahánir do. Hár hotá? ولا تقربوا الزنا. Allah ki hoiye? Hoçé dhaka no zai? ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah hoódde, banda amar, tui boro alem, tui boro alem, mosjidor boro imam sáb, mosjidor uggúa boro ki? Imam sáb, buzurgo sáb, baáre no za, maincór górot no za, betilla górot hána no há. Betilla górot hána no há, mobail no sa, betella zagat no za, zikir gore, tahajjud fore, beggíne híbare mane, beggíne honódin hoçé no za. Maiyafuain añçile rasta híba bái no za, maiyafuaindor dháke no za, bála manúic, híbare zodi dóngco gora fore, thiañ 50,000 di dóngco no óibo. Híba ki óibo? Dóngco no óibo. Uzur, ibáre kibáfe dóngco gora za? Yián zodi goittó mone hoódde, ó banda amar, maiyafua uggware zodi muúntu fak gorai faros, maiyafua ibáre nozor fori kiyal hóraf ói zaiboi, hórai zaiboi. Hétunor mazé huzure dua goille kobul no óibo, kobul no óibo. Dóngco. Ki lagai diyé de? Hé? Alem ókkole edún dua gore. Asé né nai? Wazor mazé dua gore. Molla Abdur Rohim fottín waz gorér de, dua gorér. Molla Kobir sábe dua gorér. Ar ín bad do. Házar házar tobligot dua gorér. Góre góre dua gorér. Mosjide mosjide dua gorér. Fañs wokto nomazot dua gore. Kobul no keno? Hótom fora de, waz fora de, kobul keno? Fottí góror mazé zena sole. Nauzubillah bolen. Hoto sati gila niki? Sati kaza fore. Hé? Fottí góre góre moloi ókkole górot de zena dhukai diye kiristane. En zane ítara. Gúri gari kiya? Alemor dua zen kobul no, alemor hotá zen kiyó no mane. Dua goille de ekkuar ham ói zaibo, dua kobul no de éilla ham gorí félai ítara. Dua kobul no óile Allar modot zodi no aile, añárálla musolman honódin ziti no faribo, tole táibo, hítara zane. Hítara zane, Afganistan azad goijjé de, hári loiyé de, Allar modot loi, dua loi, ki loi? Hétolla, hítara kemotot aiccé mottor, maiyafuaindóre solaiye age kemota. Burha sára, hezab sára, baáre no faribi. Oita solbe na, Islami kanun, Kiristanor kanun bondo ebar. Kiya? Rastat zodi óde óde ui tarar moton táke, ki no táibo? Dec dóngco óibo. Tarare hoçé duka? وقرن في بيوتكن. Maiyafuare hoçé rak, góror bútore rak, góror jinis baáre zaile hóbor asé, baáre zaile jahiliyotor zomana ai zaiboi. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. E jahiliyotor tore hom soler niki ya? Namatuwa. Hé? Zer fua bafor gaa uzu zar, zamai, bouwe zamair gaa uzu zar, muttodi imam sábor gaa uzu zar. Asé né nai? Pablik mazire no mane, mazi pablikore no mane. Uggware uggwe no mane. Ulamaye keramore tara no mane, tara ulamaye keramore no mane. Asé né nai? Mosjid madrasa óile beci ói giyói. Mosjid madrasa óile beci ói giyói. Toblig óile guccá uçé. Toblig óile guccá uçé. Fanna kiyólla fora foredde, háfeze alem kiyólla bana foredde, nuaçer de né? Incá ai giyói Kuranor uore. Ekzonor hotá ekzone no mane, honikkar hotá no mane, gujja hataiyóre zaga borabor dhukai diye, zaga borabor dhukai diye. Kiya? Maiya ek nombor ki goijjé de, ek nombor zen dua kobul no, zena aile ki kobul no? Hotá mone rakíba, zena ze zagat, ze górot zena táibo, hé górot zodi 1000 moloi sáb zai dua goilleyó, uán bondo gora foribo. Ek. Arekkán óilde, zenar karone kunakuni bare. Zenar karone kiyór, keéngorí? Aññí fore hoiyúm. Zenar karone maramari bare, zenar karone sarasari bare. Ki bare? Zenar karone baf edde fua forisonota, baf male fuzzile forisonota. Zenar karone manúic ohonkari ó, zenar karone muhábbot no tá, ducmoni bare. Ki bare? Ducmoni bare. Zenar karone Kuran maza no lá, ebadot maza no lá, guná maza lá. Ki maza lá? Zenar karone decor muhábbot no tá, decor muhábbot. Allar dhor táile híbattú decor muhábbot tá, zenar zehón am ói zaiboi, decor muhábbot dilor bútottú zaiboi. Bout zonottú giyói. Kiyór karone? Ítara ham goijjé de kiyólla? Ham ín solile durbol ói zaiboi. Manúic zodi maramarit, ocántit táke, íba, ítara ettefak tái faribó né honódin? Ek dole faribó né? Namatuwa, ek dole faribó né? Hé? Dui lombor, dua zodi kobul no ódde óile, Allar rahámot aibó né? Allar rahámot aibó né? Din yián dóngco. Toi maiyafuaindóre zodi thík gorí faille, zaga yíanor rahámot táke, hé zagat himmot bare, sóoci fuain bare, zaga yíanor mazé fottí ber solon solaliyo ham no sole. Subhánallah bolen. Ze zagar mazé maiyafuaindóre zodi Lainor baáre gorí félai faijjé dóre, maiyafuain dóngco gorí félde, hé zagar mazé zodi fottí zonoré zodi zeddi bandile yó ham no sole. Kiyá? Ekkuar beggín dóngco. Toi maiyafuar karone ki hoiyé dé? Arekkán udaháron di, maiyafuain nekkar óile ki ó? Maiyafuain nekkar óile? وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Rosule ki hoiyé? E maiyafuain de duniyai dóngco goríbo, ahérato ki gorí fare? Dóngco goríbo. Uggúa maiyafua ekkán fara dóngco gorí fare. Abbar uggúa maiyafuaye házar zon furuc fuaindóre bála gorí fare. Subhanallah bolen.